Ya, Ini kayak kolam renang gitu. Teman-teman, ini merupakan video lanjutan dari part 1 jalan-jalan Wawa ke Palembang Berpak. Di video part 2 ini Wawa akan memancing dan menangkap ikan. Teman-teman ditonton ya, jangan lupa klik like dan subscribe-nya ya. Terima kasih. Lihat ya. panas di situ. Wah, kayak istana beneran nih. Kayak istana beneran. Ya. Maju tuh. Maju mana? Terus. Rusak. Yang makan rumput. Iya, iya. Hah? Nak makan apa gitu? Soal apa makan mbak? Jauh capek. Yang paling jauh PS atau ini? Apa itu? Wah, lihat teman-teman. Ada rusa tuh. Ada 1, 2, 3. Kenapa emangnya biasanya Kan wortel kali. Nah, rusanya datang ya, aduh takut aku, aduh. Hah? Ayo kita nangkep ikan aja deh, yang Wawa nggak takut. Mudah-mudahan, doain Wawa ya teman-teman, ikannya banyak yang dapat. Ayo kita cari ikannya. Pelan-pelan. Ya dari situ. Biar ikannya itu tidak mati. Ya udah, cepet. Ambil papa dulu. Takut ya? Tahu ya. Oh ya anak papa berebutan hei. Wah, dari tadi Wawa cobain, nggak ada satupun ikan yang dapet nih. Ikannya larinya cepet-cepet banget, kencang, kayak ada mesin turbo di badan ikannya. Wawa jadi susah deh nangkep ikannya. Sebal sama ikan. Jemput lah. Tuh, langsung tangkap.
Ini dulu nah. Ini pulau kan yang dipakai. Wah, jatuh. Baru dapat dua nih, guys. Tuh. Ya. Tuh. Hah? Apa yang Sekian dulu ya teman-teman video kali ini. di sini? Jangan lupa klik like dan subscribe-nya ya. Jangan lupa juga nonton part 3-nya. Terima kasih. Situ, tuh.